Oke guys, kembali lagi di channel YouTubeku Argo1708. Di video kali ini aku akan ke bengkel untuk masang bel ya guys. Soalnya kalau nggak pakai bel itu nggak enak guys. Nanti kalau ada yang menyapa kita nggak ngebel balik kan dikiranya sombong. Cuaca pagi hari ini lumayan cerah guys, sama sekali tidak mendung. Ya guys, kita sudah sampai. Nah, Mas Erik guys. Anjay, Mas Erik. Oke, ini akan dibongkar dulu. Hei, dibeli dong. Ya ini guys, klaksonnya kemarin udah aku lepas karena kabelnya rusak. Nanti takutnya sekelingnya kena lagi dan motor nggak bisa nyala. Oke, kita lanjut ke proses pembongkaran. Jangan lupa subscribe. Mantap. Oke guys, ini udah mulai dibongkar sama Mas Dor. Mulai dirakit kembali perkabelan agar aman. Mas Erik OTW bongkar. Ngetap oli mas. Ya, DMT terima jasa stroke up, bore up, porting polish, modif noken, siap melayani. Oke, udah normal ya guys. Kabel baru, soket baru. Oh ya, kalau Denso keongi yang satu ditaruh di situ, satunya taruh di samping sini. Oke, lokasi DMT Dusun Jonggol, Desa Andi ki mas? Batok. Desa Batok, Kecamatan Gemarang, Kabupaten Madiun.
Ancer-ancere cedek masjid, guys. Masjid gede Jonggo kiri jalan. Ya ini San Mori ke bengkel. Oke, kita lanjut proses cek sound. Mantap. Oke guys, sudah terpasang ya. Satu di sini dan satunya lagi di sini. Kita cek sound. Kembali normal, oke? Mantap. Ini sudah kepasang ya. Pasang Denso Keong satu di situ dan satunya lagi di sini udah kepasang. Dan kali ini saya dan pacar saya lagi di lapangan Gumul Madiun. Ini lagi jalan-jalan santuy, cari-cari jajan. Oke guys, nanti kita lanjut di perjalanan waktu keliling-keliling Madiun. Oke, jangan lupa subscribe. Mantap. Oke guys, jadi sekarang kita akan OTW kemana sayang? Ke BCA. Kakak ini kemana sayang? Mana tadi dijak ning BCA? Jom, let's go. Tadi habis beli itu cireng telur, rasanya mantap guys. Guys, oke kita lanjut OTW. Oh ya, ini dia lokasi lapangan Gulun. Pusat makanan ya. Iya. Sekarang kita mau ke Bank BCA dulu. Mau ambil uang guys. Aduh, panasnya, panas loh. Wes, anjay, kaget anjir, gojek arogan nih kok. Ya kita belok ke sini. Ini jadi di mana? Ini kan dia dibongkar kan? Oke guys, sudah ambil uang, mantap. Kunci ya. Tujuannya ning ndi ki kok? Tujuannya dia ning ndi? Ya guys, ini kita keliling. Oh shit man, kita keliling-keliling dulu sambil mencari makanan.
soalnya bingung mau makan apa. Di sini yang iup-iup yang tidak terkena sinar matahari. Oh, ratingnya Pak, mana rating. Wow, meletup-letup. Ya, motornya keren guys. Motor touring guys. Lo. Mario Boro Madiun. Ke Singapura guys. Oh shit man. Hampir aja. Iki nabungi apa ya paling? Hah? Lah aku ki manut. Ya mubeng-mubeng saya lah. Kita jalan-jalan dulu. Kita itu jalan-jalan dulu aja. Masalah makan itu pikir belakangan. Jadi kalau ketok padangnya kok wet-wetnya ditegori ya? Ya. Kok iya. Yes. Semakin panas guys. Lo. Sandalnya Pak kecantol kresek di kibasnya muncul guys.
your own kind of beautiful. Artinya apa, Bi? Ini loh. Iki loh, tulisan iki loh ke Aston. Oke guys, kita sudah sampai di Pom Kaswari. Penutupan. Oke guys, jika kalian suka video ini jangan lupa klik tombol like dan subscribe-nya ya. Sekian dari saya dan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.